Agung. Mai. Kita ke Madura dulu. Engkén kaki nih. Madura. Iya. Jagannato. Jagannato kan joh. Jarang memakai, menggunakan helm. Madura nganggo helm. Sing, Madura sing nganggo helm. Ci lakar perjalanan joh. Oh. Safety ci. Nggak ada apa-apa teras cai. Nak nabrak kan. Helm manggon, gitu. Udah ngini nah di sisi. Oke, tuh. Balik kan nih. Balik, balik, buin nyenang. Oh, betul. Waduh, aturan kita ke polisi kan. Nah. Wih, jai. Maksud cang sing kéné. Men kéngkén men cai bisa ngorang helm saluk udeng di sisi. Kan semua benar nih. Maksud cang sing kéto dong, cai dadi belog tapi dong magandong. Ini carané. Ini kéngkén ban. Buka helm, helm buka. Mau cai ngorang helm saluk udeng di sisi. Kan benar cang. Né helm, né udeng, udeng né lipet. Ci kan ngelah kompék. Jang di kompék udeng. Oke, tuh. Oh, maksud cang, yén ci mau udeng ada apa-apa ci di jalan, tabrakan atau apa, teras ci kabelah. Sing ada dagang teras, dagang helm liu. Tuh, ingetang cai. Dadi ci belog tetep belog magandong sing suud-suud belog cai. Nah.